Avertissement. Aucun animal n'a reçu le moindre traitement inapproprié durant le tournage de cet épisode. Salut les baigneurs. Aujourd'hui un top 5 consacré aux animaux bons nageurs. Tu veux dire qu'on va parler de poissons et de baleines? Non, c'est bien de le préciser. On va citer les animaux terrestres sachant bien nager. Il est clair que je ne vais pas énumérer la faune marine. C'est pas écrit Cousteau ici. Cousteau? C'est celui avec son bonnet rouge? Et comment donc? C'est donc parti pour ce top 5. Vous n'êtes pas au bout de vos surprises. Bien contrairement à ce qu'on pourrait penser, dans leur grande majorité, les animaux savent nager. Même ceux qui n'aiment pas l'eau bénéficient de poumons faisant office de bouée. En clair, ils flottent. Mais retenons dans ce classement que ceux qui sont adeptes d'une technique de nage remarquable. En 5e position, le cheval. Fort d'un physique assez athlétique, le cheval n'a pas de mal de nous montrer ses exploits dans l'eau. Et avec la même fière allure que sur Terre. D'ailleurs les filles, vous n'avez pas aquaponé? En 4e position, le chat. S'il y a bien un animal qui n'apprécie pas l'eau, mais qui s'y met de temps en temps malgré tout, c'est bien le chat. S'il n'est pas fan de l'eau, c'est bien à cause de son poil qui s'embile et l'alourdit et peut l'entraîner vers le fond. Certains chats, par contre, sont étrangement fascinés par l'eau, mais lorsqu'elle est en mouvement, au robinet ou dans les fontaines. Pour d'autres, la fascination peut aller au point de se baigner dans la baignoire avec leur maître. Sur cette vidéo, ce petit chat semble apprécier de nager dans la baignoire. Serait-il tout aussi à l'aise dans un étang? Ça, c'est beaucoup moins sûr. La seule raison qui pourrait pousser un chat à aller dans l'eau, c'est la pêche. Mais en général, cette activité se limite là où il a pied. Même s'il faut reconnaître qu'en Italie, du côté de Venise, ou au Japon, on observe régulièrement des chats plonger pour aller chercher leur proie. Mais il faut dire que ce sont des endroits où ces braves félins sont en surpopulation, et c'est la faim qui fait la loi sur leur comportement. Le chat adopte une nage instinctive dès qu'il est plongé dans l'eau, une sorte de marche qui aura toujours pour but de le ramener vers la rive. Il ne prend certainement pas du plaisir comme le chien, il reste quand même plus habile à sauter ou à grimper. Par contre, si un chat tombe à l'eau dans une piscine, il ne peut généralement pas ressortir tout seul s'il ne retrouve pas les marches ou si c'est une échelle qui donne accès à la terre ferme. Il finit par se noyer par épuisement. Certaines races sont connues pour apprécier l'eau plus que d'autres. C'est le cas de l'Angora turc, de l'Abyssin, du Bengale et du Turc de Van, que l'on appelle même le chat nageur. Ses ancêtres sont originaires de la région du lac de Van, en Turquie, où l'incroyable chaleur a dû en pousser plus d'un à faire trempette pour se rafraîchir. Est-ce que le minou, il aime bien la piscine? Allez, fais-moi un 50 mètres félin. Non! Mais qu'est-ce que tu fais? Il faut pas le lancer! Est-ce qu'un chat, ça sait faire de l'apnée? Bah non, patate crue! Pauvre minou. En 3e position, le tigre. Dans la continuité des félins, les cousins des chats, autrement dit les tigres, adorent l'eau. À l'origine résidant de la jungle, zone très humide, le tigre est un adepte du monde aquatique. Il n'hésite jamais à se baigner pour le plaisir. Les jaguars sont de la même trempe aussi. Par contre, le lion, originaire de milieux plus arides, rechigne à se mouiller rien que les pattes. En 2e position, l'éléphant. Malgré son poids, en effet, l'éléphant peut très bien nager. Il peut parcourir plusieurs kilomètres à la nage. Sa taille et sa masse ne l'empêchent pas de flotter et il se déplace en bougeant les pattes, à la manière du chien. L'éléphant peut même nager sous l'eau, en respirant grâce à sa trompe, qu'il sera à l'air libre comme un tuba. Faut dire qu'un éléphant, ça trompe beaucoup. T'as pas un peu fini avec tes conneries? Tu le vois ça? Tu le vois ça? Eh ben tu vas le chercher! À noter que l'élément aquatique n'effraie guère les grands herbivores, car à l'instar de l'éléphant, on a pu voir des vaches, des chèvres, des girafes et même des rhinocéros d'Asie nager. Une petite mention spéciale pour ces cochons de Corse qui font trempette avec grand plaisir. Faut dire que le climat et le paysage s'y prêtent bien. En 1re position, le chien. Eh oui, la première place ne fait pas figure d'originalité. Mais avouez que le premier ami de l'homme se révèle être un excellent nageur, au point d'être très utile pour certaines professions, comme pour le sauvetage aquatique. Mais toutes les races de chiens ne sont pas classées au même niveau côté natation. Parmi les races de chiens qui nagent le mieux, notons les Border Collie, les Labrador, les Setters irlandais et anglais, les Retrievers, les chiens d'eau portugais et irlandais, qui portent bien leur nom, les Golden Retrievers et les Terre-Neuve. Qu'est-ce que tu veux que je fasse avec ça? Bah tu peux jouer avec tes amis les singes. Vu qu'ils ne figurent pas dans ce classement, étant pas réputés bons nageurs, encore moins les gorilles et les orang-outans, pénalisés par leur poids. Ce top 5 est terminé, mais notons cependant quelques places d'honneur qui ne figurent pas dans ce classement,
puisque considérés comme animaux hybrides, comme par exemple les oiseaux, qui sont avantagés par leurs os creux et leurs plumes hydrofuges, qui piègent l'air. On est aussi loin de penser qu'une poule, quant à elle, en cas de chute accidentelle, peut se tirer d'affaire et nager jusqu'à la rive, si celle-ci n'est pas trop éloignée. Les serpents, iguanes et autres lézards sont eux quasiment des champions de la nage, et même de la plongée en apnée. N'hésitez pas à laisser un pouce en l'air et un commentaire qui aiderait à améliorer la visibilité de l'émission sur YouTube. Pensez aussi à me laisser un petit pourboire sur Tipeee. Quant à moi, je vous laisse. Je vais dénoncer le baigneur à la SPA pour ses agissements sur les animaux de compagnie.